Di biaha, no tin un beleid ku ta kla ku a wòrdu publiká ku a tuma desishon riba dje ku ta bai drenta na vigor inmediatamente. Loke a hasi si ta sondeo i e sondeo a demonstrá ku gran parti di e komersiantenan ta na fabor di reintrodusí Aruparking òf e parkeo ban pone kontrolá den sentro di suidat. Dus esei ta ban pone e enkuestanan a demonstrá esei i na e momento aki ta tin un beleid den preparashon ku kolega minister Arends ta bezig kuné pero no tin un desishon riba dje ainda. Aruparking ta kai bou minister Wever? No, no, no. Minister Arends. No, ta kai bou di minister Arends. Oké, oké. Awor, kon ta bai hasi ku e e parti polítiko, minister? Paso, manera bo sa, bo ta kandidato number dos tambe di Partido Raiz. I den kampaña nos a mira partido mep, Glenbert Croes met name, el a bisa asina ku mep sinta den gobièrnu ta eliminá parkeermeter. Pasobra parkeermeter a mata, a kaba ku Kaya Grandi i ku sentro di siudat. Entonces e ora e ta un E ta kontradesí e e vishon segun mi entre bosnan. Wèl, mi ta kere ku na e momento aki, mi ta bolbe ripití, tawata tin un sondeo ku wòrdu hasí kaminda e komersiantenan mes mes a indiká ku nan ta na fabor pa tin parkeo regulá awor ki tin un problema grandi ku parkeo den sentro di suidat. Ma asta komprendé ku nan no tin komersiantenan ku no tin problema pa asta karga ku sierto reimbursement di e e ticketnan òf Basta tin espasio pa nan klientela por parkeer den sentro di siudat. Dus lokual ku Minister Croes a deklará durante kampaña, mi no ta na altura di e parti ei, pero ban pone mi no ta kere ku tin ningun tipo di di impidishon pa por regulá parkeo den sentro di siudat. E ta nesesario i i nos tine tambe komo parti di di e desaroyo di Oranjestad. Pasobra esei ta e problema di mas grandi di di sentro di siudat, ta e problema ku Adiktonan, problema di parkeo, fluho di hende. Dus si nos kier desaroyá un sentro di suidat nobo, moderno, dinámiko, nos mester take care di e elementonan aki tambe. Dus e ta algu ku ta nesesario i ban pone den e desaroyo di sentro di suidat, esaki tambe ta un elemento ku nos nos ta teniendo den konsiderashon. Pasobra sin e parti aki, sin seguridat, sin sin iluminashon, bo no ta bai desaroyá sentro di suidat, ningun hende ta bai invertí einan. Nos komo gobièrnu Mester krea loke nan ta yama na hulandes e randvoorwaarden, perkurá pa esei ta in place pa asina komersio por sigui. Esei ta e koperashon entre gobièrnu i i komersio ku nos mester buska i den e kaso aki bo ta wak ku esei ta lokual a wòrdu hasí tambe, pidi input di e komersiantenan. Si, aunke no tin un desishon final ainda, pero si tabata na Geoffrey Wever bo ta oké ku esaki? Mi ta kere ku Mi ta kere ku lokual ku nos, mi tin, mi tin, ban pone nos tin algu ku nos ta den, tin algu den preparashon pa sentro di suidat. Nos ta kere ku mester tin parkeo aksesibel pa tur hende i mester tin trankilidat i safety. Dus e dos elementonan ei ta bai huntu. Awor basá riba, ban pone e sondeo ta indiká ku nan kier parkeo pa nan klientel, parkeo regular. Dus siguramente esei ta, esei ta nesesario. Awor e pregunta ta Kon bo ta implement'é? Esei ta full un otro pregunta. Dus si bo ta apliká wielklem, si bo ta apliká boet, kon bo ta, esei ta den awor aki den preparashon, dus kon ta bai ehekutá e parti di maneho ei. Esei ta algu ku ta den preparashon i ta kai bou kartera di Minister Arends, pero ban pone den e parti di di desaroyo di sentro di suidat manera hopi aña kaba a papia semper di por ehèmpel un parkeergarage. Esaki ta algo cu tambe nos tin ban pone cu ta den preparacion, cu nos ta haciendo sondeonan, haciendo calculacionnan financiero pa wak ki posibilidad tin pa haci esey tambe. Dus e ta bay man den man cu otro.